Тәурен не істеп атсын? А, емтиханға дайындалып жатырмын ғой. Немене енді кітап көрмегенде тез-тез парақтап атсын? Оқымайсың ба дұрыстап? Уақыт аз, уақыт аз. Уақыт аз. Теріс аударып алсың ғой кітапты? А, емтихан сенде ғой. Ой? Иә? Сынан қалай? Алдым міне. Міне. Ай, құтықтан. Жәнібек, сенің сынағың сағат 3-те ғой. Не арып ерте келіп оғасың? Айдын, сен біздің жатақхананың әдетін білесің ғой. Кім ерте тұрады, сол жақсы киінеді. Жәнібек, саған қарасам, сен 4 күн ұйықтағансың ғой деймін, ә?